Begunzi, but I stayed on the grind. Fuggy food, take your foot off the clutch. Youngie Dave, Enzi, Jungie Squad, Sibo P, Isugil, Kuzonyi, Zabaki Sango Pipe. Begunzi, but I stayed on the grind. Fuggy food, take your foot off the clutch. Youngie Dave, Enzi, Jungie Squad, Sibo P, Isugil, Kuzonyi, Zabaki Sango Pipe. Begunzi, but I stayed on the grind. Fuggy food, take your foot off the clutch. Youngie Dave, Enzi, Jungie Squad, Sibo P, Isugil, Kuzonyi, Zabaki Sango Pipe. Begunzi, but I stayed on the Mama, oh begumnya mama, Ndiyayibona indlela, yebo ndiyayibona indlela, yebo ndiyayibona indlela. Unobangela ndingathandi ukuthi like abantu bawumamele okanye bayimamelisise le mibongo kukuba ininzi imfundiso. Sizama ukukhulisa ngenye ixesha, sizama ukukhuza, sizama nokubalisa nje amabali because I believe sikhule ngelaa xesha lamabali whereby sasibalisela intsomi ngoomakhulu because mna ke ndikhule ndingulaa mntu njeyana yabo. That's why ke ngoku nolu hlobo ndililo nam yabo. Irole yeart icacile wena bhuti wam. Icace njani? Ukuba athi inganikwa ichance. Andifuni ukuthi ziziphathamandla okanye urhulumente okanye ngubani. Inikwa ichance ngabazali. Abazali bayipreach iart, bayishumayele ngehlobo bashumayela ngalo icawe nezinye izinto namasiko nezithethe. Ungakwazi ubahlangula abantu. Into yami nomculo mkhula wami isuka kude kakhulu yabo. Isuka kude kakhulu into yami nomculo because it's something engathi ndikhule nayo yabo because the way ndikhule ndiyithanda wena Hotman yabo because I grew up like ndimamela like ama-Hotman amadala oSimbone yabo oLenduka oPoison the novelist yabona wena bhuti omdala uyabona oMr P like oBhutphizo uyabona la way ndikhule la era yomamela like aba bantu banjeyana yabo. So ndikhule like ndiwuthanda umculo ngolo hlobo because ndiye end up ukufumaniseka uba nasendlini ngoku ndiyakwazi uba ndibambe i-roll on wena Hotman yabo. Ndibetha apha endlini ubona uba kujongwe kum yabo. Ngoku sifotayo apha singatshintshelwa yimini nani na kufika abantu mhlambi bafuna uxutha izinto sisebenza ngazo. Ayingoba ndiboyikekayo abo xa ubajongile ifu yabalanda okanye imvelaphi yabo. Ngabantu abadinga into yokwenza. I-art xa ungumntu oxakeke ngayo i-art lincinci ixesha lakho loba ukwazi uba phandle ube sezingxakini ezakwenza mhlawumbi zikufuthanisele ikamva lakho. Ngoba nothi lonke ixesha izinto ezisehlelayo zithi ezifuthanisela ikamva lethu. Sithi abantu abafuthanisela ikamva lethu ngokuba ngumtsalane kwizinto ezingadingeki uba zibe khona ekamveni lethu. So i-art ingayidlala loo ndima kakhulu. Igama lam ndingu-Inga, ifani yam ndingumXhasa. Kodwa ke ngokwaseqongeni ndingunqonyela iciko lesobe. Igama lam ndinguZiyanda Maki, but eqongeni ndaziwa ngeNkeja. Phofu yaqala kancinci le way because iqale eprimary le way yam yemibongo yabo. Kulaa nto uba okay umisi ufundisa umbongo eklasini yabona like ndikhule ndithanda kakhulu isiXhosa ke uyabo. Kwenzeke uba kuse like uthizana wam kuthiwa ke kwi-Heritage Day yabo like kuzo actwa yabo kube kwiziketshi la way yabo. So kwabe kufunwa nepoet apha ke ngoku.
So kwaye kwenzeka uba okay abantwana baseklasini bandixele wena Tabo, okay sure ya ndiyakwazi uba okay ndiyakwazi umbongo othile bese ufundisa encwadini uyabo. Hayi nyhani nje hayi zange ndale nam ndavuma ukubetha laa mbongo uyabo. Xa sithetha ngokuhlala uzawuthi umntu mna ndi-good ndiyabhala ii-poems ndiya-acta ndiyakwazi ucula nezinye izinto. Alibali uba umzekelo ubhuti lo uxova udaka apha wenza indlu yi-athi leya. Xa unothathela ingqalelo la athi kho abantu abanqumla imithi abantu bahombisa indlela apha ecaleni kwendlela yi-athi leya. Ukuba yonke into umntu angayazi uba iyi-athi kukho abantwana abanencwadi ezifihliweyo not uba kweza ncwadi babhale izimanga nezinye izinto. When you write your mind is when you write the art. Ngoba kusentliziyweni yakho mos into funeka iphumile, funeka iphume entliziyweni yakho. Kwenzekile ke ngoku yabo uba ndingene e-high school wena Rhotman yabo. That's where like ndadibana namabhuteri ke ngoku yabona ooTabandaras yabo. AmaRhotman awayebetha ke phaa esikolweni high school yam eNgwenyathi high school yabo. Olenduka Osiphosethu Magasana uyabona wena bra Bra Uchuma like babaninzi man yabo. Ondela abantu ababethe esigela yabo. So nam ndandike ngoku ndaba motivated apho kuba kuse laa nto ndandikhe ndayenza mani e-primary nantsi ndiyibona isenzeka apha iyaphila. But at that time andikakwazi ukuzibhalela wena mkhulu wam kodwa kwabakhona into endithumayo ukuthi mandide ndiye ephepheni. Okokuqala ndingathi ilizwe liyazamazama. Abantu out there banomsindo andiyazi. Kodwa abantu bakhokhelisa into enye xa umsindo unjena uphakamile ebantwini kuthiwa indlala. Uba indlala yenza umsindo kanje umuntu makakhangele into eza kumonwabisa. Ndiyathandaza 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 ndiyathandaza. Mna ndedwa ndiyekeni ndokhwaza kude kutshona ilanga. Xa usenza into namhlanje afunekanga uyenzele nabani na. Awuyenzeli nomzali wakho, awuyenzeli nomuntu oyipartner yakho mhlawumbi othandana naye. Awuyenzeli nabani na into oyenzayo, wenzela into eza konwabisa ukuze uphume emsindweni nakwezinye izinto. Isizathu sokuba ndenze le album kukuba apha kolu hambo like siluhambayo okanye kule mpilo esiyiphilayo there's izinto esizifundayo nezinto esizibonayo ezenzekayo kodwa ezingabaliswayo uyabo. Because there's a lot umzekelo nabantu abazibuleleyo even kwangokwabo ngenxa ye-situations okanye ngeemeko abangakhange bazithetha nabanye abantu uyabo. So ndiyenze le album kuba ndizama ukuveza like esam istory selam icala okanye ukubalisa izinto ezenzekayo even nakwabanye abantu kodwa bangazibalisiyo bona. So ndidicide ukuthi like mandibabalisele ngokunokwam uyabo. Ndisebenzisa esi sakhono sam sokubonga. Le album ndiqale uyenza kulo nyaka kupheleyo which is 2021 ngelaa xesha le-COVID-19. Ixesha elininzi besisendlini and that like there's a lot ibisenzeka. Besingakwazi ukumuva singabantu sihlele ezindlini. So besingakwazi noku-attenda even i-shows like that like we used to play like to ukuzi-attenda uyabo. So ndathatha esi sigqibo ukuthi mandiyibhale le album. Zininzi ke izinto ebendifuna like ukuzikhankanya kule album because I feel like wonke umuntu like kwela xesha le-pandemic there's a lot em-affectileyo like even personally. Abanye basolekelwe zizihlobo zabo. There's a lot ebisenzeka ngelaa xesha eliyana. So bendinalo mthandazo omfutshane ukuthi noba kuthiwa ndiyafa umzekelo mna but I have ezi zinto ndirhalela ukuzithetha ingase ukuthi like noba kuthiwa ndikwelinye iqela labantu abathe babulawa yi-COVID-19 kodwa
ibe khona into enzayishiya like ingumyalezo ebantwini ukuthi lo muntu ibingumuntu onje ebesenza into ekanje. iciko lesobe ndiyacamagusha Camagunqonyela mfokabawo ndibulele ngalamazo waphosayo andihlaba kabuhlungu yiyo loo nto ndisabelayo. Ngale main song which is umthandazo omfutshane, then eyesibini ithi inkedama, eyesithathu ithi ndiveni. kwenzeka inyala kwaXhosa kwenzeka isikisi uzuhlala ukhona empilweni yami. magazi ndiyakhumbula magazi ndiyakhumbula ndindedwa izinto zakwanda azisenastigma. Abantu endithanda ndasebenza nabo kule album ngoXabama abafana no TJ97, the Vocal Mafia, uAthabile Jim, the likes of amakhotmani oSJ, Owara SA, yabo Oluther K, ongamakhotmani athe andinceda like ukwenza le album yabo like ngawo lawo yabo. And andifuna uxoka sebenzile kakhulu because bengeke ndiyenze le nto ndedwa uyabo no Othandisobe because ikhona nenye imbongi ayindimndedwa uThandisobe imbongi yokwenene uhlala side C. So ngabantu endithanda ndasebenza nabo apha kule album yeah. Wena olelanga nokulunga nkosi yami nalasikhala kuwe khanyisa indlela qamata nankumthandazo omfutshane nankumthandazo omfutshane. Ingoma yokuqala endathi ndayicreator yingoma ethi umthandazo omfutshane. Le ngoma lena isizathu soba ndibhale yona kokuqala ezibabe ndisitsho there was a lot eyenzekayo ngelaa xesha because mna personally ndaye ndaluza nomsebenzi anda izinto ezininzi ezaye zenzeka ze-pandemic. So kwaye kwanzima after elo xesha elo yabo uba ndihlele endlini ndingenzi nix. That's where okay ndaqonda kuse no man mandivele ndibe serious like kule nto yam ye-poetry because I do have like igift endiyiphiweyo nguThixo ukuthi like ngingakwazi ukuyisebenzisa like ndingahlali nje ndikhalaze uyabo. So that's where like kwavela le ngoma yabona leyithi umthandazo omfutshane because phaa kulaa ngoma I feel like ndiyakhala kuThixo ukuthi Thixo kukade like sinyamezele kukade sizama singabantwana bakho now izinto azihambi kakuhle sicela usikhanyisele sicela usivulele indlela kwinto zonke. That's where like i-content yomthandazo omfutshane came about ukuthi like kwiimeko zonke like ezenzekayo but uThixo makabe nathi leyithi makazi. Uyabona liyana kwakunzima uyibhala tasela because it's not something wena bra enqonda ba ikhona laa nto uba xa ndibhala yabo ndibhala according wena ndibonileyo okanye ukuthi ndifila kanjani okanye ukuthi mhlawumbi undibalisele ntoni wena so ndiyithathe ezisuba yinto eyenzekayo. Yabona le itrack ithi makazi it's something a personal because ndithetha ngokusweleka kamakazi wam yabo someone who means a lot to me ebendenzela yonke into uyabo. So it's very close to my heart yona le ngoma ethi makazi. Kwangekho lula uyibhala kwangekho lula tu because kwafuneka ndithethe inyani yabo exactly le nto like ndithetha ngomakazi wam ndithetha futhi ngentlungu eyandihluphayo mna personally uyabo. So kwakungekho lula ukuyibhala kwangekho lula tu bra wam yabo because ndithetha i-facts. It's not like ndi-create i-story eziba ndiqhela ubhala yabo ndithetha into eyinyani. And then like uyayicinga nalo eba like le nto uyibhalela uba uyibhalela like say umhlaba ye ngokuba le nto izawufika ngumhlaba wonke so yeah ndiyayicinga loo nto leyo and the reason indenze uba okay bekani ndiyayibhala is because ndiyayazi ukuthi even though mna ndithetha ngomakazi kule nitrack but abantu xa bemamele amazwi endiwabethayo like kule ngoma wonke umntu uyarelate because wonke umntu unayo like umntu osentliziyweni yakhe okanye oclose like othe wasweleka umzekelo abeqonda uba hey why ukusweleka lo mntu endiqonda uba ngulo mntu udingekayo uyabo. So wonke umntu uyarelate kulaa track yabo wonke umntu uyarelate. That's the reason ndiqonda okay mandiyibhale because ayindimndedwa ogowa through le way yabo ya iweye kanjalo. Zange ngikwazi uba ibe kanti igqibeka kwangala 2021
yabo eziba i-COVID iqale 2020 phofu yaqhuba unyaka nonyaka olandelayo. Azange kwazi uphuma phaya umthandazo omfutshane ngenxa ke ye-challenges endaye ndazifeyisa yabo. So i-challenges endazifeyisa ekwenzeni kwami i-album is because of as siyi-team like because kukhona i-team yam ekuthiwa yi-all-in-one production uyabo. So namajita sihlala sonke yabo. So like ebekhona umjita wethu which is i-producer yethu ebekhe wagoduka wabheka ezilalini yabo. So asakwazi like ukuqhubeka like nomculo like sirecord more songs like khawuleze umsebenzi ukhutshwe kwamsinya yabo. And that like besingekasebenzisani even istudios like ezinye ezikwalapha like around yabo amajita like oseJ so yabo because ama-hotman ayanceda like kulenduka kule album ekwenzeni le album olenduka oLuther K yabona ama-hotman owara yabo. So beku-difficult because bengekho mntu wokukhawuleza like ayigqibe le album. So zii-challenges enthe ndavela kuzo ezinokuthi like ngenye ixesha andinazi-beats yabo endizirhalelayo ukuthi like zingakhona like kule album like the type of beats endizifunayo kanye mandibeke ngolo hlobo yabo. So ndandizama ke ngoku nakwama-hotman eJozi like Mr High Keys, that Mr High Keys there's iwe kanje. So bendisipana nabo nabantu baseJozi fumanise uba ngenye ixesha akan-understand like olu hlobo mna le beat mhlawumbi ndiyifuna ngakhona okanye asifani ncam ngenxa ye-distance because of okay I believe like usebenza kakuhle xa ngaba umntu elapha ecaleni kwakho wena ekhanzi nisestudio noyi-2 nifilane ukuthi okay this person ufuna into ekanje nakanje. So zii-challenges ebezindibethe ziya because of like abantu abandincediyo bakude abanye yabo. So andikwazanga ukuthi like ndiyigqibe even kwamsinya like i-album yam. I noticed like enye way ukuthi like umculo uyaphila apha eMakasana but we like thina uba sidiscriminatane uyabona ngendlela ukubana ngaba like wena wenza into efumaniseka uba ayiyo lena mna ndiyithandayo andizukusapota uyabo okanye andizuzi-athenda mhlawumbi ii-shows zakho just because ukuthi there's like wenza like umculo endingawuthandi yabo. While wena kwelakho icala like uyenza ngokuba wohlukile uyabo kunabanye abantu okubalulekileyo ukuba sisupport i-art. So i-vision endinayo kukuthi like ingase like ndingenza like bana abantakwethu like bamanyane yabo ngandlela zonke like sibe ne-shows wena bra whereby like wonke like umntu uyakwazi uba afikelele yabo even like iintwana eziseMakasana ezincinci yabo. The message endizama ukuyisenda ke ngale album is that nokuba istory sakho sinjani but okubalulekileyo kukubana ngaba ungahlali uthule because uyamamela kweminye yemibongo yami ikhona ingoma ethi ndiyekeni ethi ndokhwaza kude kutshone ilanga yabo. There's a lot like abantu abacinga basoze bakwazi ukuyenza bona okanye izakhono zabo abanokwazi like uziphuhlisa more and more because of mhlawumbi ngenye ixesha ukungazithembi uyabona. So ndizama ukuthi abantu like phakama like wenze lento like bekusuppose okanye lento ukwazi uyenza uyazi ukuthi ingakuphumelelisa okanye esi siphiwo usiphiwe like nguThixo ingase like usisebenzise because nowadays even nakwiway yezibhane like ku-rough yabo ku-rough like I believe ukuthi ungase umuntu omnyama like aqala into yakhe phansi ngoku like azama uziphilisa even though izinto ezingekahlangani mhlawumbi ngokohlobo yena afuna ngalo yabo. So nokuthi like makasicele like istory sakhe yabo ukuthi like kwenzekani ucinga ntoni yena because I believe whatever like umuntu anayo like kuye ngaphakathi inegalelo komnye umuntu xa nangabiza ba yinto ezakwakha leyo yabo because ezi stories izistory ezakhayo futhi zizinto ezenzekayo kuthi. So ndizama ukuthi umuntu makathethe lento lapha kuye yabo. Mbilini yomzontsunda yaziwa mntu sifela ngaphakathi yabo into kanjalo. Enye into endenze ndacreate like le album is because of beningumntu ongaqhelanga like
ukurekhoda but ndizama ukuveza elinye icala lam abantu abangalazi umzekelo because I believe like we can do all things like if ever siyazama okanye siyazifundisa ukuthi like siyenze loo nto leyo yabo because I believe yonke into uyifunda ngose ube kanti uyaqala uyenza yabo okanye uyazi ngose ube kanti uyayifunda kuqala yabo ya ndizama ukutsho lengulo ndayivuma inyange lesobe linthuma ndathi mna nalo ndawudlelana ukuzalwa kweciko lesobe achulumanca amanyange andithandela ukudlamka emdlalweni wosiba nephepha ndathi ngqondo fika ngezomthonyama ndatyikitya umgaqo siseko ndawunikwa andinanjongo zakuxavula uba undibuza ngo-Inga wena bhuti wam ayikho artist endiyazi njengo-Inga. U-Inga ndidibene naye inoba kwiminyaka emithathu egqithileyo. Ndimbona kwenye i-night show, the poetry night show apha eside apha eside B eMakhanya Adrong. Yo uyabona lo uphakama kwalo mntu even the image anayo nandingancokoli naye I don't network nabantu endingabaziyo. But the moment ephakame siye stage introduction yakhe waperforma so sadukelana emveni koko so uyandibuza uba ndimazi njengomntu onjani. Mna ndibe neprivilege yomazi u-Inga ke ngoku in these past 2 years since last year nakulo unyaka but kulo unyaka ndibe ndigqwesile kumazini. Yo u-Inga ngumntu orayithi anditsho because asecaleni kwam. Into ebalulekileyo ngo-Inga unesibindi aphinde unenhliziyo entle. Yabona when it comes unenhliziyo entle yonke into yakho iyazenzekela. I think ixesha elininzi xa uhleli no-Inga you will find into yoba ayikho ntle le nhliziyo because yena ezithengisa kuwe. Ubona naye mna ndikhe ndihlale naye nasendlini yakhe. The guy is too clean. Yonke into kwa umsindo ka-Inga ndiwazi umsindo ka-Inga mna manje kudala ndimazi but mna ndiyamosha as much as I can. But yona nto ndifuna uyithetha iyi-one ngokwe-art u-Inga uyakude. U-Inga usemncinci unamandla then according to i-art u-Inga uyakude and ndiyayithanda ke nemibhalo yakhe eziba esitsho kuwe u-Inga ubhala kakhulu ixesha elinintsi ngentlalo esiyiphilayo. Even if you can see our background here u-Inga ngabhala umbongo apha ongathengisa kakhulu. Ukuba like ndibe lapha eCape Town mna like wena bra ngeli xesha like kube kubhizi kangaka yabona whereby like isiXhosa like sivibe yabo because you will see like there's a lot of artists yabo around eMakasana kuwo onke amakhasi yabo like eziphakamisa isiXhosa ngandlela zonke yabo. Since ke ndikhulele ezipido ke mna ke ndingilaa mntu wayezirhalela ii-opportunities zokuba ndifumane istudio yabo zokuba like ndibe nazo ii-platforms whereby like ndiyakwazi uba ndiyoperforma kuyo uyabo. I feel like zinzikelele ukuba okay ndibe lapha eCape Town at this time sibe nesiXhosa siphakama ngolu hlobo siphakama ngalo uyabo. Ndinomnqweno ukubana kuse like ngenye ixesha kungavuleka like more opportunities ukuba kuse sisiphakamise ngakumbi ezisiXhosa because I can see like abantu kwethu bayaphusha uyabo bayaphusha like macala onke uyabo ngendlela ke sahlukene ngazo uyabo. So ukuba ndibe lapha nam like I feel like lixesha bekufikelele ixesha because I've been doing this yabo like ndingavelanga like ebantwini okanye bengayazi abantu ukuthi kukhona lo mntu kanje uyabo. So nam ndifila like lixesha loba nam ndizibonakalise uyabo. Ewe akhona amaphutha yabo kukhona ii-mistakes panapha but then through like ukudibana nabantu uyabona nokufundiswa uyayibona nam ndinethemba loba ndizawutsho ndiqoqeke like ndibe ngulo mntu ndifuna ukuba nguye uyabo. Nokuthi as uba ndihamba ngokuhamba ndiyabona ndifumane like more opportunities yabo yeah. Ivision endinayo mna mkhulu wam like for ikhaya elitsha yabo because into endiyiqapheleyo like sibaninzi yabo sifuna impumelelo okanye sifuna ukuphumelela ngalo mculo siwenzayo uyabo. But eyona nto ndiyiqapheleyo ukuthi like asixhasani kakhulu ngendlela yokuba thina sifuna ukuphumelela ngayo uyabo. Yazi I believe ubana ngaba besingabantu like abaxhasanayo kakhulu umthwalo like ubuzaba lula kuwo wonke umuntu
uyabo. So like because you'll find out umuntu uyakwazi ba excel like aphumelele ngoku yabo elapha emakasana yabo. The next thing like akazuba naye la weba ekuse uphume kasi yabona like naye abe nakho like ukulenduka ukugruma like nabanye abantu uyabona, because you'll find out ba sibaninzi siyayazi ba ininzi art ephile kasi. So mna I wanna create a space wena bra, whether like I platform ye poetry okanye mixed like with into yonke, but anayo kahle in mind for now, but ke I wanna create a space whereby like even youth like abantwana abancinci bayakwazi babafikelele kuyo bobukela le art uyabo, because you'll find that abanye zenzeka kuze ezilenduka as performances zethu uyabo, abantwana basemakasana bengazibukeli bazibona only ezifonini uyabo. So by uba disondeze like izpace ezinjalo like art rooms like yabona wena bra ekasi like lanto leyana like ingenza utshintsho kakhulu uyabo nakubantwana basakhulayo, because you'll find out like say abantwana bakhula phansi kweway ezenzeke kasi yabona ezimbi wena ta. So to ubaqokelela uyabona ubabonisa nenye indlela yokuvaya yabona wena Khotman ba access siba provide like ile nto i-platforms ezikanje wena bra. Kwenzeka inyala kwaXhosa kwenzeka isikisi, kwenzeka inyala kwaXhosa kwenzeka isikisi, kwenzeka inyala kwaXhosa. Unobangela ndingathandi ukuthi like abantu bawumamele okanye bayimamelisise le mibongo kukuba ininzi imfundiso, sizama ukukhulisa ngenye ixesha, sizama ukukhuza, sizama nokubalisa nje amabali, because I believe sikhule ngela xesha lamabali whereby sasibalisela intsomi ngomakhulu, because mina ke ndikhule ndingilaa mntu njeyana yabo. That's why ke ngoku noluhlobo ndililo nam yabo. So ndizama ukuthi like ingase siphilisane yabo ngemibongo, siyazi ukuthi lento ayisuki kuthi kodwa ayisuke ebantwini abadala, because imibongo nentsomi zizinto sasezibalisela kwade kudala futhi ezinemfundiso ukuthi like umuntu naye apha kobomi siphilayo like le reality like angakwazi ba afunde kuzo yabo. That's why ingase abantu bazinakekele bazimamele futhi benze sure nabanye abantu bayazifumana yabo. Imvelaphi yami like ndisuke eMonti wena Khotman, kodwa ke ngokufihla inhloko ngoku ndilapha ekhaya elitshe sayidini yabo. Kule art yami into endimotivateayo ndingatsho mna ndithi mna kwayintlalo esihlala kuyo yabo iyandimotivate in terms of like bayikhulise art yami yabo. You'll find out like zininzi way like esizifundayo apha emakasana, whether zimbi okanye zintle yabo ezenzekayo. So whatever yenzekayo apha emakasana like iyandimotivate mna in terms of like say ndiqhubeke nokubhala uyabona wena bra. Yeah. So like ndiphinde ndimotivate ndingathi ngenye ixesha yimvelaphi yam yabo. Yeah, imvelaphi yam inako ukundimotivate because ndingilaa mntu uba okay njengoba ndiyazi imvelaphi yam uba injani, so ndirhalela ukwenza okuhle ngamaxesha onke yabo. Ya ndirhalela ukubona like utshintsho kumntu wonke yabo. So laa nto leya iyandimotivate in terms of ukubhala ukuthi into endizibhalayo zikwazi uba zenza utshintsho nakwabanye abantu yabo. Enye into endingayithetha kubantu bakuthi namhlanje ukusasaza uthando, ngoba yinto ephelileyo. Nathi sabalekela kule art because sasiyazi uba uyalifumana uthando phaa. Incwadi nento oyibhala ikwazi ukuphoxa, ukubumba umdongwe uthiye uthi wenza istatyu akusoze kukuphoxa nanini na. Umntu makakhangela into eza kumonwabisa aphume ekuthetheni camako. Uzuhlala ukhona empilweni yami ngoba wena babe uyisithandwa sami, unohlala nawe ubomi bami. Uzohlala ukhona ngoba wena babe uyisithandwa sami, unohlala nawe ubomi bami. Uzuhlala ukhona